olo zao baka zay mivolagna hoe oui mais atsika ny tsy managna besoin de état fédéral zany nagnino atsika tsy magnano décentralisation io fo na autonomie na province io zany hoe zegny apetraka le budget provincial sy ny namany io aza disovintsika le tantara iro raha jiaby inkoragnitsika zegny raha efa voasoratra tagnatin'ny constitution tsika tao zay zay raha ampotiko ary za mi-insiste am point zay ny décentralisation ny autonomie na province sy ny karazany efa voasoratra agnatin'ny constitution tsika i raha zay anareo atsika niaraka ny fidi constitution io dikan'zegny raha efa tokony appliquena zay fo nagnino tam fotoagna jiaby zegny tsy ni-appliquegny raha ty zegny le fagnontaniagna tiako apetraka amreto olo reto raha fa voasoratra zegny tompoko fa tsy hoe raha andeha hosoratiny na raha andeha holanigna raha fa voasoratra ary tsy vonomoaly nanoratagna i raha zay tsy vonomoaly tsy voafokonomoaly ke nagnino i raha zegny tsy ni-appliquegna depuis jusqu'à tsika niany mivolagna io le anareo mivolagna décentralisation zegny fo raha tokony ilaigny ny autonomie ny province ino mila mezagna budget zegny hoe nagnino ma tsy ni-appliquenareo izaka zegny raha io raha fa misoratra ao raha fa nilaniny vahoaka nagnino tsy natao anareo koa tia marigny le ampandroso tsary nataonareo zegny tompoko tsary ahodikodignareo tany maika ao fo fôtiny nagnino le raha tsy sakinareo volagniny noho ny fitiavantegnanareo zegny tsy sakinareo mikolpa hoe zay ty tiategna tsy agnanaovanay raha zegny fôtiny zay koa magnano raha zegny tapaka soratra daholo zay jiaby io le pouvoir amy tagnanay roso ny lamonay jiaby tokony raha ty roso ndray magnano zegny ane décentralisation ndraiky autonomie na province zegny ane zegny tsy mbola ataotsika hoe une partie ny fahefagna misy aminao no déléguénao anareo atsika boka mila mahery le tegna le mot piasaigna délégation fivolagnana izy karaha hitanareo hoe magnano hoe PDS nigny ma zao atao hoe PDS midélégué anao dikany midélégué zegny une partie ny pouvoir an'olo araiky délégué ny aminao ampindraminy anao mindrana anao fa tsy tompiny à un moment donné à tout moment izy afaka mirécupérer ny pouvoir aminany zegny natao hoe décentralisation ko tsy hainareo décentralisation dia ny gouvernement central mbola aminanao daholo ny fahefagna rehetra tompoko ao ary zegny olo mivolagna zegny diso raha volagna zegny mitsangana eo izy koa jolahy zay koragna zegny natao hoe décentralisation aty en France zao ty magnano décentralisation fa décentralisation zegny une partie ny pouvoir ny état central zay ao à Paris ny délégué ohatra zao ty eto zao ny département misoccuper ataotsika resaka hoe lalagna na le route irabere misoccuper ya misy connexion tsy nikapitely fôtony wifi nakantragno ao tsy matakatra izy c'est pas grave raha karaha zegny zay tsy mitady une délégation de pouvoir satria à tout moment zegny tsy maintsy mbola andeha ikognokogno le amy capitale ay fo zay koa fa misy raha andeha ataony satria le pouvoir io mbola amindreo ao agnany le tsy mampitovy le atsika boka mila hetsika raha koragnitsika zegny le mandreraka amity tantara ty le raha koragny tsy hetsika zay décentralisation autonomie de province budget zegny efa tsy ilainay eky zegny satria zegny izy koa zegny natao zegny depuis ndretsika na tsy mangataka le état fédéral io fa mba mety ho tsaratsara le fiaignana atsika nagnino anareo tsy midéfendre bilan anareo nagnino anareo tsy afaka mivolagna hoe nandritra ny 60 ans zay nagnanaovigny raha jiaby sy raha tsy natao io zao ny bilan misy amitsika nagnino anareo tsy mandany fotoagna magnazava zegny fa anareo mandany fotoagna midénigrer raha volagninay anareo mandany fotoagna mandeha mivolagna fa hoe zay io zegny olo mifima cigarette mandeha cigarette misy vitesse zay atao karaha zegny anareo koa tio ndray za ty ndray président fokotany fo tsara nataoko ke zay zao magnotany anareo ny bilan anareo le anareo fa nitondra tio zegny agnontanianay anareo ny bilan anareo satria redevable amizegny anareo redevable amizegny anareo magnazava ny vahoaka hoe ty ny bilanay
Ana ro mpitondra jabo na R8 io na rajo na rajoela na nino. Fa mahagaga de zao ni président ni nanoatra raha tagnatin'ny constitution tao comme par hasard dia Didier Ratsiraka boka Tamatave izy io, président Tsirana boka Majunga izy io, président Philbert Zafalbert boka Diego izy io, boka Mbilbe, comme par hasard. Anareo navy tafara tato fora anareo raha io. Azava anareo boka tafara tato Ravalmanana, Rajoelina, Rajomampianina, comme par hasard koa anareo zay, comme par hasard ao za. Nagnino zegny atsika mifamorery. Tsy tianareo boka anareo koragnina amin'ny raha mary. Agnany resaka décentralisation, resaka autonomie de province tompoko zavatra efa misaotra tagnatin'ny constitution-tsika. Fa nagnino mametraka fagnontaniagna aminareo za fagnontaniagna tsotra. Nagnino raha tsy ni-appliquer agnaty zay jusqu'à niany. Ino zegny le sakana? Ino le antony? Ya mety mivonagna anareo fa ya agnapitragna raha zegny ny député nareo ainsi ny karazana ne tsy nametraka raha zegny. Or zalahy agnatin'ny constitution io. Dikan'zegny ny lalagna farina agnabo amin'ny Madagasikara ao dia tsisy agnabognabon'ny constitution. Asa mazava aminareo koa raiky zegny. Dikan'zegny fa tsisy lalagna agnabon'ny constitution amintsika ao. Sao dia mba misy hafa mba volagna aminakahy za tsy mahety. Ino lalagna agnabon'ny constitution ai? Sao le za tsy mahebaka. Ampianarana za tsy mahefa za vao nianatra. Agnabon'ny constitution ino lalagna agnabonazy? Comme tsika Madagasikara mba ino eky lalagna agnabon'ny constitution io? Tsy haiko. Fa io resaka masturbation raha ataonareo io. Zegny andeha hagnano état fédéral zegny, atsika zao décentralisation fo mety amintsika, na hoe autonomie de province, amezagna budget nareo sy ny namany. Zehe tsy mila zegny tompoko. Satria raha tsy namezagna zay aty zay, tsisy andra koa mbola itakine zegny niany. Ane anareo le amile fitafita bitro nareo ty e. Fitafita bitro. Hoe bon, rozo io ho tampitambetsika amizay ro, alô mba amboaritsika na révision na constitution io, renforcer-tsika le décentralisation, renforcer-tsika hoe amezamezantsika ro hely budget-ndraha madinidiny kely ro vavandreo mifody. Azo volagny karakara zay. Azo volandegny karakara zay. Vola igny rofigny boka agny, goutte d'eau izy milatsaka boka agnabo ary. Goutte d'eau izy mipody boka agny. Donc, question de décentralisation. Ampody comme tsika vahoaka izy. Décentralisation zegny, ny tegna izy dia délégation de pouvoir. Je délègue une partie de mes pouvoirs. Raha misy pouvoir a folo za, mety misy aroe amizegny déléguéko aminao. Anao zegny karazana hoe anao irako magnaraha karaha zegny. Fa à tout moment anao mila magnontany za vinaka aminany fôtony za le tompon'le pouvoir fa tsy anao. Anao zay raha nampindramigny fo. Zegny dikany. Tsy haiko ataoko amin'ny teny gasy mazava agnazavako izy fa koa tadiavinareo ataoko amin'ny teny anglais mbola ataoko fo. Sao mba ho atsika jiaby agny. Sao tokony ilaigna zegny ny agnazavako izy amin'ny teny anglais. De mamadiky teny anglais za magnazava izy aminareo. Sao tokony ilaigna zegny. Fa ny atao hoe décentralisation, ny autonomie na province zegny, une partie ny pouvoir an'le amin'ny central ato no ampindramigny. Mindrana anao fa tsy tompiny. Asa mazava zegny. Teny gasy la zegny e. Tsy mitovy anao mindrana, tsy mitovy anao tompiny. Raha re tsy mindrana zegny, ampindramigny anao io, baka vô raha ampindramigny anao koa mbola kofa tartaraiky anao mbola mety mbola récupérena aminao zy, mbola ampody alain'le tompiny le nampindrana anao zegny sy namany. Azonao atao zegny satria nampindramigny anao fa tsy tompiny. Ke eto fivolagnana hoe état fédéraly, problème io tsy raha be amintsika fa ny mety ny décentralisation, ny mety une autonomie de province. Non, tsy adapté zegny, tsy mety aminay zegny. Tsy mety aminay zegny to. Satria zao ny antony tsy mampety izy aminay. Zay mila faritry, misy zay mba tianay managna raha tsara karaha raha jiaby anagnan'olo jiaby. Azovy olombelogno tsy magniry raha tsara amin'ny tanànanany.
olo misy mahamay misy masantoko fo zegny. Anao zao tsy magniry raha tsara amin'ny tanànanao zany. Mba hoe zegny anao zao koa marany mba misy l'hôpital ary bien équipé, misy médecin ao ketriketriky mavita amin'ny tahanao sy ny namany. Anao mba miaigna amin'ny raha misy raha manjary, pouvoir d'achat-anao anao afaka mihinagna voky tsara. Azao olombelogno tsy tia raha karaha zegny amin'ny tanàna misy izy. Anao koa olombelogno tsy tia zegny anao fa misy mahamay koa agnaranao dikan'izay. Ke nagnino zegny anao zegny tompony magniry ny atiny. Anao tompony, anao magniry ny atiny. Anao zegny midagnaka be eo, ny migalabogno fo. Ny mandesitra fo anao magnoaka am'izay ambadika. Ka io zegny tsy maintsy ampody koragnina amintsika hoe le fametragna état fédéré io, état fédéral, io changement de culture mihitsy io amintsika malagasy. Changement de vision mihitsy io, changement de comportement. Io ne choque. Za tsy famatra zay. Io tsy kesika karaha hoe anao zao zegny misy tragno pendrenao izy teo asany pendrenao Tompierre zegny le façade-nao, bon maintenant volanao tsy ataoko Tompierre fa ataoko asa hoe i marron tsy haiko nanino. Tsy karaha zegny izy io, fa le logiciel-tsika jiaby mihitsy miôva aminany. Le toetsaintsika agnatinao, le kolotsaigna, le approche miôva, atsika zegny tegna magnano hoe changement d'épaule izy koa magnano science fivolagnana izy, changement d'épaule. Aza magniry avy an'zegny ambony tany eto, amin'ny changement climatique io, changement d'épaule io. Izy io navinisy tamin'ny tantaran'ny tontolo misy atsika ty navinisy changement d'épaule. Zany hoe zegny am'koragna univers atsika navinisy fotoagna nisy changement d'épaule. Dikan'ny changement d'épaule zegny ni inverser les champs magnétiques. Tanareo io globe terrestre io misy champ magnétique baka miprotéger atsika amin'ny rayonnement solaire. Io le ataontsika hoe couche d'ozone sy ny namany zany hoe misy rayonnement solaire io champ magnétique terrestre io no miprotéger atsika baka atsika tsy gerogno tsy maty. Zay mahatonga hoe pôle nord ary de pôle sud ambany ato. Fa amin'ny tantaran'ny univers, amin'ny tantaran'ny terre ino planète misy atsika ty, misy fotoagna zao magnano inversion de pôle. Zany hoe le pôle nord iny anjary pôle sud. Karaha zegny. Fa zegny aza souhaitena ho avy zegny. Fa raha zegny ho avy, ho sahiragna daholo koa tsika ambony tany eto. Fôtony na i raha jiaby hitatsika iôva daholo io GPS-tsika sy ny namany fa tsy raha manjary. Le tanany impody normal ndraiky koa. Ke atsika zao am'le système izy io tsika mila magnano inversion de pôle. Zany hoe tsy hoe magnano kopandry fa miôva de miditra agnatin'ny hoe atao hoe état fédéré zegny. Ampody resagna amintsika izy. Ny tanjogno ny état fédéral tompoko dia fandraisagna andraikitry avy agny fotony. Zany hoe vognona atsika mandeha le andraikitry. Vognona atsika agnano zaka ampandroso tanànatsika. Eto dia ampodiko. Tsy kady za mivolagna anakaty. Le atsika volanako, notion atsika. Za hitanareo avako aby amin'ny vidéo maro ataoko regny za magnapiasa mo hoe notion de jirany. Important io, matomboko. Satria natao hoe atsika marigny anao tompon-tany, atsika zegny anao. Marigny anao zafin-tany. Fa indrindrandrindra ireto ralahy anabavitsika mpiavy. Mandeha ataontsika mila ravinahitra, mandeha mitady ny asoavagna avy amintsika. Atsika koa regny. Sa mazava aminareo raha tiako volagniny zay. Atsika regny. Atsika daholo regny satria ampodiko zegny. Ara mafisiko ty raha koraniko ty hoe tany nametran-dragnahary anao, io tokony acteur anao amin'ny développement ny toeragna nametran-dragnahary anao. Anao no mampiroborobo toeragna io amin'izay setra misy anao. Satria sitrika zagnahary nametraka anao teo. Ke anao koa fa navy amin'ny toeragna io, ataova ny fomba ahafahantsika mampiroborobo io toeragna io.
tsy agnavagna zay. Tokotry managna moyen anao mivanga tragno, manorogno tokantragnonao io, mivady aman-janakanao io, sy ny karazany sy ny namany. Nintsika io. Nintsika. Ary zegny raha mezana état fédéral atsika, état fédéré atsika hoe atsika jiaby miprofity. Le atsika jiaby io miaraka miprofity zegny amin'ny raha. Karaha ataony aminay zao zegny la piscine ity, zay amin'ny résidence-nay jiaby miaraka miseka eto. Fa tsy hoe ka la piscine bandakama eky zafo zegny an'ny rabe. Io zao ninay jiaby eto. Fa zay jiaby eto la piscine ty, zay magnaja izy. Anjaranay magnadio izy. Anjaranay mahay mifandamigna aminany satria io fanagnanay iombonagna io. Zegny raha. Zay zao zay samy tolo tsy tety. Ka raha ohatra ataoko zao zay, au lieu que za mihinagna amin'ny terrasse-nakahy ty za mitazogna la piscine, za mandeha misisiny eto, za zo boka io mandeha miseky, sady miasa eto, tsy managna problème am'zay ny fiarahamonigna am'zay satria ninay zo. Ninay jiaby. Karaha zegny le raha apetraka ny état fédéral antsika zegny, état fédéré antsika. Io raha io nintsika jiaby. Dika zegny atsika miprofita aminany atsika jiaby io. Fa tsy hoe bon la piscine ty zala zafo mazo mandeha eto e. Tsy karaha zegny. Nagnino atsika samy miaraka magnefa charge fa ke za tsy andeha eo koa. Mavita mandeha eo za. Mavita mikeky mibandakama koa za miaraka mandeha miseky eo, miaraka miprofiter le raha. Fa misy fifagnaragna, fifagnajagna agnatin'izegny. Tsy une heure du matin za andeha eo andeha antsinitsigny, fôtony mety misy namako mandro, mety misy raha karaha zegny ane izy io e. Io fanagnana iombonagna. Atsika miaraka miprofita aminany. Zegny le base ny état fédéral. Fa zegny mila olombelogno matotro za aminareo zegny. Mila olombelogno resy lahatra hoe fa raha zany tokoa moa ny fandeha ty tantara manga ty mila sens de responsabilité amintsika tsaraikaraiky. Ka ny sens de responsabilité dia hoe atsika tokony midépasser notion de anao zovy, anao bakaia, anao zegny hoe. Io ane ambarako anareo avako aby mampalahelo za le raha. Za aloha tegna lasa malahelo za fôtony nagnino. Za zegny mandiniky mba ombiagna marigna atsika vahoaka malagasy ty afaka midépasser le io sakana be hoe fivolagnana jusqu'à zo hoe anao bakaia, anareo tsy zegny hoe, anareo zegny hoe. Ary ny tegna mampalahelo aminany jusqu'à agnatin'ny l'église volaniko aminareo zegny. Amin'ny l'église nay misy raha zegny. Amin'ny katolika izy hitako raha zegny. Mbola misy ho io. Nefa fa volagniny hoe zegny agnatin'ny l'église ato hoe Jesosy Kristy raha vako amin'ny tendako ty. Jesosy Kristy zegny olo zegny hoe vandy areriky. Fa mbola hitanao fo. Fôtony misy koa olo magnano le toetra tsy miova fitiavan-tegna dila. Mbola misy olo tia tegna fo mba tsy mba mahazo ono hoe atsika koa zala samby ato e. Mba tokony tsy karaha zegny le fomba firezoneantsika amin'ny raha ty fa hoe mba ino raha iaragna sy ny vandy. Ombiagna atsika vahoaka malagasy midépasser le tia atao hoe fiaviagna ty. Ombiagna loatra. Ary ino zegny raha tokotra ataontsika hikasegna zo. Marigny misy raha hita hoe mety afahantsika mikase zo vonalohana akeny resaka lalagna, resaka fifandraisagna ane. Ary tsy vitan'ny fifandraisagna fô fa tokotro misy zegny raha hoe ataontsika mba ahafahany andraso mba ahafahany olo jiaby mifandray, mifanerasera agnatin'ny resaka notion de jirany. Mba zegny aviany hoe misy ny fifankazahoagna misimisy kokoa. Hitanareo zany any tsy de hidrika amin'ny fagnazavagna ny état fédéral loatra. Fa za hitantara aminareo hoe ino ny raha nisy teto en Europe après ny seconde guerre mondiale. Nianatra tantara daholo atsika. Io moa zegny tsy de spécialité naka magnavanagna fa za olo liagna mba mamakimaky boky mba tia tantara. Izy koa fa ravan'ny Allemagne nazie ny volagna reo européen jiaby hoe tsy ho iseky raha karaha igny fôtony nagnino atsika sambatsika atsika sambatsika ny famono teto. Ke mba tsy isiany raha karaha igny, ino raha tokony ataontsika? Mba isiany hoe ity continent atsika ty efa nagnano atsika première guerre mondiale.
na koa deuxième guerre mondiale atsika fo mifamono eto aloha mba hijanona am'izay raha io zao ny raha hitandreo nagnano reo union européenne hoe aloha fa tsika agnovory Europe vaovao de atsika volaindreo izy ka taloha zegny anao koa boka amin'ny firenena raiky mandeha firenena raiky mila passeport mila mangataka visa sy namany iny tonga de nasotondreo zany hoe libre circulation io le espace Schengen zany hoe za zao boka en France mandeha n'Italie za tsy mila be misy passeport italien mandeha n'Allemagne zay nankamorendreo akeniky le fifandraisana raha jiaby manomboka amin'ny fifandraisana am'izay fotoagna zegny atsika afaka mifandray tsy hoe ke za zao boka n'Allemagne hiditra en France ie visanao ie passeportnao iny nasotondreo voalohany nadosindreo zay le sakina zegny tsy ampifandray atsika fary hoe ino koa raha nataondreo tsy mahampy zegny volandreo fa allo zegny asiatsika mihitsy coopération entre atsika agnano lalagna raiky mitovy atsika jiaby io amin'ny développement zany hoe misy lalagna nationaly Europe ane magnano état fédéral reto hoe fa izy tsy namezagna agnarana zegny Europe magnano état fédéral satria misy ny commission européenne no magnano lalagna jiaby any Europe eto koa tsy hainareo zegny de izy ka état am'ireny no magnano lalagna tsy miala le lalagna commission européenne fa magnano zay ino izy ty i-encadrena détail zegny atao Europe asa mazava aminareo koragna zay Europe io fa magnano état fédéral io fa reo fo tsy mivolagna izy état fédéral satria nagnino raha tsy mampitovy izy satria misy ny atao hoe souveraineté de l'état zany hoe izy ka pays membre agnatin'ny Union européenne zegny dia manana souveraineté nany izy zany hoe zegny tsy izy zegny afaka magnano hoe tina tiako atao aminany fa normalement misy ny convention européenne zay mahatonga misy parlement européen io asazonareo zegny misy parlement européen ary a Bruxelles izy raha tsy diso zao misy vola ampiasaindreo jiaby io mirana c'est l'euro taloha to izy ka olona nagnano vola nany la France mampiasa franc français Allemagne mampiasa ino volandreo iny Dutch tiako nino sinama sambo nanana vola nany reo koa fa nitambatra ho Europe aloha tsika ampiasa vola raiky lalagna mametsika raiky de siny sisa zegny tsy midika ke en France tsisy député national nareo baka mila mpianarigny raha nareo fotony manahiragna be le magnazava rantsika zegny aloha izy aloha to karaha zay mihitsy mampiasa reo système fédéral fa izy tsy tonogniny tsy nasiagna agnarana hoe état fédéral io fa ny européen de mampiasa zegny zay matonga anao zao koa olo baka Madagascar agny andefa lavania en Europe io norme européen mipetraka kendriky io boky be araiky anao zao andefa lavania zegny io ny Europe fo io fa mbola tsy nikavy koa le pays andafosanao lavaninao io satria i pays nao io mbola mety mampidy koa izy lalagna nany magnamafy zay le lalagna fédéral na hoe lalagna européen igny zegny zao hoe reo misy fond de solidarité zany hoe izy ka pays européen hitanareo io magnefa cotisation reo mandeha amin'ny compte araiky agnampiagna le état agnatin'ny membre de l'Union européenne zay sahirana mampiasa vola raiky reo anao mandeha amin'ny zone Schengen anao tsy mampiasa anao zao andeha n'Italie anao tsy angatan'olo visa zany nde anao tsisy ataontsika tsisy nationalité française so hitanao koa fa masy titre de séjour anao zao mavita mandeha non Suisse tsy agnatiny mandeha tsy haiko par exemple anao zao mandeha n'Espagne anao avy n'Espagne tsisy olo andeha volagna aminao hoe boa titre de séjour nao ta France tany tsy azonao idira agnato anao magnano rêvenao en Espagne vita anao barakainao mipody anao avy n'Espagne tsy hoe ke za io avy n'Espagne bon vola nakatiny ndivoako mampiasa euro fo anao c'est une famille nataondreo raha zegny satria nagnino mba hialagna am'le problème mahazo reo vita la guerre io mba tsy sianeky igny am'le fifandraisagna ary mitambatra reo puissant satria marché européenne raha nombre ny Europe ny kontegna
agny amin'ny 400 millions d'habitants agny, c'est marché maventy zegny. Ne serait-ce que hoe ataontsika hoe resaka ronono fo. Imaginenareo hoe olo eto mihinagna ronono, mihinagna paty. 400 millions d'habitants. Andeha vatsianao amin'ny ronono, andeha vatsianao amin'ny paty. Bengy zany reto hoe. Be zany. Raha ohatra ka hoe alaitsika fo pays araiky basy la France. Ohatra hoe tsy ta agnatin'ny Union européenne. La France zany yo amin'ny, allez, je dirais 60-70 millions d'habitants. Raha tsy diso zaho. Andraiky 400 zegny. Fa io raha io zegny atsika masturbegna. Nefa rô olo aby zegny, rô tsy fomba culture araiky. Asazonareo le problème. Rô samby européen fa samby amin'ny culture anany. Italien fihinanagna paty raha ataondrô, ny français fihinanagna mofo, ny rô sasany amin'ny pays de l'Est le agnatin'ny raha fihinanagna batata, ny espagnoly, rô samby amin'ny culture andrô. Fa nagnino rô capable zegny satria haindrô hoe atsika koa mitambatra, atsika puissant vis-à-vis les États-Unis d'Amérique, vis-à-vis ni la Russie ny Poutine, vis-à-vis ni la Chine. Mitambara atsika volaindrô. Fa nde magnano amin'ny fitambaragna zegny, misy koa zegny le rabe sy ny namany. Asazonareo zegny. Ary nataondrô, projet-ndrô agnatin' zegny, misy programme Erasmus agnarany, ho an'ny étudiants européens jiaby zegny. Fotony raha azondrô vazabo ono hoe, kabary jiaby ty ne, kabarina vody fo ny tena marigny aminazy hoe. Matonga olo miady kabarina vody fo. Ino aminandrô vazabo? Ko karaha zegny. Iro tsaikintsika amin'ny université io, alors rô samby alefatsika miparitaka fotony fanambady rô io vai. En programme Erasmus manino? Anao étudiant français mandeha mianatra anao en Espagne. Mivalide anenao zegny anao en Espagne. Anao avy agny mety mahita une belle espagnole. Ino m'interdire anao tsy araka amin'ny espagnol. Fotony hoe za ino les Gaulois, je suis un français les Gaulois. Que za tsy araka amin'ny espagnol. Na hoe anao zao lefa mandeha en Allemagne ary, iro Allemande aboboka dadilahin-drô namono zay tamin'ny deuxième guerre mondiale sy ny namany ke za tsy niaraka amintsika mangy Allemande ty. Tsy olo verijery olo magnano zay zala. Ko magnangy ity anao izy tiava zala. Na Allemande izy, na tseko espagnol izy, na italien izy, na nino izy, ko fa tianao izy tiava. Nagnino antsika gaty tsy afaka midepasser io mentalité io. Hitanao, tsy haiko io ndraiky ton tiako zo, fa problème kaminana boka ton zo borzany. Hazala ton. Anao ma tia izy sa tsy tia izy e? Anao ma ajeny sa tsy ajeny e? Ton raha jiaby zegny ataony aminaka, tsy haiko tia za, mary tsy haiko tsara atao, tsy aba hitanao ma izy tsara be io. Ke ino ma problème amizay to? Izy boka borzany ke tsao zany andesiko amin'ny ampondra lava igny zo, andeha sasa hendro. Hazala ton. Zay fo problème. Kaia za atao za magnatrika anao mandeha agny. Ndena tsika pondra lava. Andesiko agny izy tsy haiko ko zay fo problème rô, alô tsika andeha agny. Atsika tsy mety midepasser io problème maventy hoe problème na fiaviagna. Anka notre diversité ny tsy fitovizatsika tokony lasa force amitsika manjary lasa sakana amin'ny fampandrosoagna ny firenetsika. Zegny le manahiragna amitsika io. Notre diversité zegny tsy transformer-tsika ho force. Fa nataontsika ho ndesy ny fankalahagna, tsy tia magniliky ny sasany. Kanefa io zegny tokony force tsika mihitsy io, le tsy fitovizagna io. Satria raha tsy hainao mety hainy namanao ry. Raha tsy magnavanagna anao mety magnavanagna manamanao ry. Ka raha io zegny nataontsika force notre diversité, le tsy fitovizatsika, atsika le efa lasy. Fa tsy zegny niany fa io onjonagna apetraka io. Narô boka zegny hoe narô tsy tia zay tsy tia narô, zay karaha ty nagnino. Azalahy. Ya. Agny ane. Oui, zokonaka. Zay mihitsy. Zay le problème maventy amitsika. Ombiagna atsika idepasser io raha io. Ombiagna. Oui ke atsika zao ane. Notre différence amin'ny na amin'ny fomba mampanao, na amin'ny fomba fizavagna raha. Tokotro io lasa force tsika.
Imaginenareo tsika zao koa olo jiaby jery araiky atsika samy miaraka mandinika raha araiky tsisy raha manjary ange io fotony manjary ataontsika hoe formaté amin'ny raha araiky atsika fa ilaigna atsika tsy mitovy agnato ilaigna misy olo volana non ary zigny mahatonga zay magnazava amin'reto namagna malala hoe anareo mivolagna hoe décentralisation tokony atao anareo mivolagna province autonome avy anareo tsika ikoragna aminano atsika ny mety mikoragny atsika tsara ifampitoraka tavoangy azavenareo ny nareo zay magnazava nini fa nareo aza milefa bilanareo zay raha tiako volagniny io décentralisation autonomie de province sina efa voasoratra agnatin'ny constitution tsika zo tompo fa tsy raha hoe andeha didigna nagnino tsy natao naka zay fo question voana lohana petrako anao koa tikoragna mizomo aminaka valianaka fo fampanontania ino man tsy nagnanaovagna azo atry zay mba mbaraza mba tiako he keny any zay mikoragna nini narozalahy karakory matonde hagnano raha jiaby zegny aia vola tavagna zegny anareo mitsijy problème aloha ne tompy nde zay nde agnazava izy tsy ambela anareo zay magnazava izy anareo ndraiky miasa aloha ne tompiny magnazava izy aminareo tsy azoko e ambela zay magnazava koa zay jiaby aminany hoe i raha zay baka hato mandeha hato baka ty magnano karaha ty ina amile raha koragninay zegny tsy izy anareo ne tokony zay raha volainareo aminay tokony tsarainareo amile raha koragninay zay hoe bon i raha volainao izy la ataony tsy mitombogna e raha ohatra ka hoe misy vola hoe 70% lamony dogo eto firy impôt misy ô niany misy bandakama miasa amin'ny aéroport Afasainy misy voly aroe raha tsy diso za navy anosy be niany i Neos tsy haiko Neos tsy haiko azovy de vo Ethiopiany avy folakandra zao avion raiky amindreo mitondra olo en moyenne 200 personnes en moyenne dikan'zegny niany nisy ino ataontsika hoe tsy ataontsika hoe touriste aby reo fa hoe ataontsika hoe nisy passager 400 personnes niontsika tanosy be niany atsika mivolagna zo niany io 400 io satria araiky fa navy tamin'ny marandraigny araiky navy amin'ny désert io fa tsy mety fanavy amiko i avion zay azalahy amin'olo 400 ataontsika fa amin'ny 400 zegny tompoko ataontsika droit de visa andreo ataontsika 10 ataontsika une semaine foronôsy be ao de magnefa 10 0 amin'ny visa andreo imaginenareo fa reo olo aby reo ndray be n'avion ndreo fa agny amin'ny 1000 zegny hoe euro agny tsy mahaperte reo ngefa 10 1000 euro tompoko tsy mahafiry pourcent zegny raha ohatra ka 1000 euro bien ndreo de 10 1000 euro zegny c'est une petite goutte d'eau dikan'zegny ny aéroport nosy be niany faseny izy koa miresaka visa fo efa misy 400 fois 10 euro 4000 euro fa traky anao tsy raha ataonao aby 4000 euro fa latsaka fo paky tsisy nino 4000 euro latsaka magnaia 4000 euro zegny amizay magnaia zay le fagnontaniana tiako apetraka aminareo baka ke tadiavinareo zegny hoe tavoala jiaby milaraka aminay ireo olo baka io amizay andesiny bus reo mandeha hagny amin'ny hôtel Andilagna agny Andilagna Beach Royal Beach magnino beach zegny beach jiaby agny reo miala baka io fa misy bus mitondra reo mandeha magnagny reo vazava oui oui donc reo mandeha amin'ny Andilagna Beach mandeha amin'ny Royal Beach mandeha amin'ny sinamany azovy mahazo amizegny e mahazo otrino atsika e ya mahazo ino zegny mba raha mbahazo tsika agnatin'ny raha jiaby zegny ino le raha azotsika ino zegny le raha hoe mba hoe ty misy raha hoe azonay agnatin'ny raha jiaby zegny sy ny karazany sinamany nefa le olo zegny no miprofite le raha misy amitsika mety mivolagna ya robaka mety mampiasa olo le hôtel Andilagna sy namana hôtel o 4% n'olo anosy be ao zegny no ampiasaindreo 4% ny olo amin'ny hôtel ao no ampiasaindreo zay zegny tadiavinareo inginy fo raha karaha zay agnana izy hoe ke io ambarako anareo raha tsotra fo e atsika zegny tokony angala ono mangala ono atsika ry vahoaka malagasy fa atsika zegny tsy tokony tompo tragno mionigny ary atsika zegny tsy tokony mangatakatagna amin'ny raha atsika zay fo atsika tsy tokony mangatakatagna fa tokony mba samby mamprofita atsika ary samby mba tokony managna anjara
masoandrotsika am'le raha tokony anagnatsika satria nintsika izaka. Quand je dis nintsika, atsika jiaby mipetraka ao atsika jiaby mipetraka ao zegny tramy tompony. Atsika koa zala misy sanandra misy olo 400 zegny mijotso amitsika ao. Ireo olo mpivarotro madiniky magnano raha malagasy, ny hôtel madiniky, ny manafo ny mitondra excursion sy ny namany samy miaraka mina daholo angizy. Ino ny problème am'zay? Tsisy olo ane samy miaraka mina daholo. Tsy zegny fa raha ramaseno boka ay mandeha ry de zay eo samy dagnaka eo olo jiaby. Mivolagna zegny am'zay anao hoe tafiditra agnatin'ny proposition mpanjakana efa nanjavo. Bien sûr io ny ambarako anareo ny rola bro zegny le olagna zegny mivolagna zegny anao atao fa hoe anao magnavaka, mivolagna zegny anao atao fa hoe tsy zegny hoe zegny fa mangia fo fa zegny fa karaha zegny. Ke ny état fédéral ndre nino fagnazavagna ataon'olo, ny état fédéral dia mametraka raha raiky fahefagna eo agnivon'ny vahoaka. Anareo no misafidy ny raha tianareo atao amin'ny tany ivelomanareo. Fa ndre magnano zegny misy ny cadre nationaly mibalisé. Zany hoe ny député nationaly magnamia cadre fo izy, magnamia hoe eto ny arfany, eto zegny le limite mba tsy hompampagna, mba tsy hisiany hoe ino concurrence déloyale agnivon'regny état fédéré regny, mba tsy hisiany hoe tsy mitovy ny fivoaragna am'regny état fédéré regny. Regny zegny donc zegny le état fédéral na hoe le national magnamia cadre fo izy. Fa ny régional, le état fédéré, io no misafidy hoe ino marina ny raha tiany ataony ampandroso tanàna faritry misy anazy. Zegny tsy vitan'ny décentralisation zegny. Satria décentralisation une délégation de pouvoir. Zany hoe pouvoir anagnako za amin'ny état central igny, misy amin'ny pouvoir anagnako ampindramiko anao. Mindrana zegny anao fa tsy tompony. Ary za tout moment mavita miretirer zegny aminao. Ampindrana anao le pouvoir zegny za. De à tout moment zegny izy koa fa tsy mety aminakahy zegny azoko récupérer satria za le tompony le pouvoir ange. Fa amin'ny état fédéré ty, non. Mivory fo. Mara azo atao agnatin'zegny ane. Ohatra zao ty amin'ny région état du nord regny, karakory agnaovantsika amin'ny resaka tourisme, karakory amin'ny resaka agriculture, pêche, ny élevage ny namany. Ary io ne ivonagnana amintsika hoe notion maventy agnatin'izao koa ny solidarité. Raha baka tsy tianareo regny fa azavaigna aminareo fo. Mankarary sofinareo le fivolagnana zao. Base ny solidarité satria tsika ne firenena raiky. Atsika tsy firenena zato. Firenena raiky. Donc zegny tsy maintsy mipetraka fond de solidarité. Satria na ino? Na atsika magnano le découpage nanao fo zegny atsika fa mizaha hoe tsy tokotro hisy ny état tsy mahavelon-tegna zegny. Tsy tokony ametraka atsika hoe état fédéré araiky tsy mahavelon-tegna izy. Zany hoe tsisy raha misy aminanao fa tsy maintsy andeha tomagny amin'olo izy. Donc zegny le découpage atao hoe izy ka état fédéré mila managna sourceny ahafahany mamelon-tegna. Zany hoe mahavelon-tegna izy. Fa ndre magnano zegny tsy maintsy apetraka koa ny solidarité. Raha iarahantsika zegny hoe bon, nahazoazo bénéfice anareo miparticipe kokoa. Karaha zegny ny construction ny Europe. Olo miparticipe be amin'ny Europe ny le pays magnano zay magnano excédent tany miparticipe be amin'ny construction ny Europe io e. Fa misy fotoagna koa zegny azonareo no tamin'ny fotoagnan'ny la Grèce tseky fahity. Mety natadidy anareo hoe les crises tamin'ny 2009 ma zegny tamin'ny Sarkozy président. La Grèce était en faillite. Sauf que niveau européen jiaby raha ohatra ka faillite la Grèce, rongana daholo système monétaire tsika euro io. Navy jiaby nagnaboaka vola nge zany. Nagnamia ny français, nagnamia ny Allemagne, nagnamia zegny olo jiaby isauvegna le soldat Grèce. Satria raha vao misity io la Grèce io, ninany angarany atsika fa tsy euro zay fa ny disparaître. Karaha zegny koa ny état fédéral io e. Zay mahatonga hoe atsika koa mampiasa monnaie unique, ariary ohatra. Dia état fédéré jiaby mila managna même niveau de ataontsika hoe amin'ny
fanagnana satria raha misy état fédéré araiky misity andesiny mijotso miaraka aminany le volantsika io ka tsy maintsy obligé tsika magnano fond de solidarité magnampy le namatsika igny raha ohatra ka mety misy raha mety mahazo rô ke olo rasiste olo tsy tia olo agnan'izay zany tsy hoe ke ambilaro matay zay boka le fagnontaniagna apetrako amindreo matadidivana rô tamin'ny raha nandalo tany Europe teto momba le crise financière tamin'ny 2009 asa 2009 zy andraiky la Grèce tsy eky ravagna mihitsy io la Grèce io tsy voefa eky ny mpiasa tsisy raha nanjary to système économique ndreo jiaby tout s'écroule fa européen nitsangana rô jiaby io vola nge zany narotsaka ny la France ndraiky Allemagne andeha sauvegna les soldats la Grèce nefa rô tsy greky tanarô zay rô tsy greky rô koa magnano le mentalité narô amile narô le hoe ya andeha agnavakavaka io mambila rô naty tagny rô tsy grek rô européen fa rô tsy grek fa nagnino rô hoe français nino sy namana hoe aloza lafa soviétika rô ngiaby ty fa izy koa tsy soviétika mana fo ravagna raha ataontsika jiaby kinianana rô nde volagna aminay fa hoe oh zegny hoe nino anarô nama raha koa tsy tianarô volagna fo tsy tiako raha fa aza mamoriporogno raha tsy aminany aza de vao zegny tegna mampalahelo za aminany misy banibanianatra tsy managna honnêteté intellectuelle volagna fo hoe raha igny tsy tiako anao tsy forte tia raha raiky fa anao za mamorogno alala tsy tiako raha raiky tsy tianao izy fa anao za mamorogno foroforognonao aby raha jiaby io andeha akorontagnana le betron'ny le vahoaka zay nefa raha tsy aminany ke inaka zama maro tombony azontsika amin'ny état fédéral maro fa za ndraiky magneky hoe niany izy io mbola tsy mazava tsara amitsika za koa magneky hoe fa mila zegny atsika magnano sensibilisation adositsika zegny le raha mampavozy le olombelogno agnatiny momba zo entitsika magnazava sy ny karazany sy ny namany jusque le olo zegny mahazo tsara ny dikany sy ny fandehany devoir zegny ary c'est ça le but ary le ady eto nefa hoe bataille de communication fo satria reo ambadika ary koa tsy mandry ke raha ohatra ka hoe koragnina maratsika koragnina aminany hoe karakory rabina retraite nomaly zao nisy question'olo intéressant misy tamin'le levako tao hoe karakory problème na knaps satria ne ziny raha mantraiky amitsika ne zegny retraite baka zegny karakory problème ny zegny hoe le fiainatsika andavanandra fa amin'ny état fédéré zegny état fédéral io question ny ngiaragova io io mipetraka agnivon'ny faritra agny io anareo ve zao mandiniky ministère angataka mpampianatra agnano recrutement na mpampianatra na nino mila magnano misy quota magnino national azegny hoe à gauche à droite ro ministère agny mila maefa hoe bon agny amin'ny tany karaha ty tokony irecrutegna mpampianatra zegny hoe nefa raha ohatra ka izoantsika io atsika ne mahita hoe tokony mampidriky mpampianatra rabetsika fa ndre magnano zegny atsika mila mametraka fagnontaniagna hoe izo ma aio vola igny fatsika zo vola boka dikan'zegny atsika mila même collecter impôt tsika raha jiaby ne miaraky tsy hoe zay mila ino izy ty mpampianatra zato ndre atsika tsy capable magnano recouvrement ny impôt recouvrement ny rabe fiscal zegny raha karaha zegny fa atsika tsy mila mavozo nareo za mavozo aminany fa atsika mila magnazava ary indrindrandrindra mila petraka hoe ny décentralisation ny autonomie de province za tsy mikroara amizay moi je ne crois même pas satria raha zegny koa nisy raha zegny koa natao Madagascar amin'ny atsika ny any mivolagna on n'est pas amin'ny place misy atsika zao au moins on est atsika fa mba nisy ny avancement natao i raha zegny koa natao fa les volontés tsy anagnandrolo ary tsy niandro anagna volonté gnan'izay aza mety fitegna amizegny atsika raha koa fa tsy vita hatrizay tsy niany zegny hoe misy olo anagna volonté
andeha hagnano raha zay. Zay firambarako anareo zay. Raha koa nataondreo tagnatin'izay misy président telo makoa nagnano raha nanao-traha agnatin'ny constitution. Misy président telo malemy fagneva jusqu'à niany tsara nataondreo raha. Ary le président telo malemy fagneva io, ireo ny président farany. Ireo président farany. Tsy hoe ke hoe raha io zay raha fa nisoratiny talohandreo zany roboka avao navy. Iny ma raha tsy nagnanaovanareo zo. Zay nagnino raha tsy ataonareo? Niany am'izay nareo fa magnano volana fa izy bôka andeha taona efo izy fa izy bôka tsy nagnanaovanay izy fôtony député nareo tsy nagneky. Constitution ny raha resagna eto fa tsy hoe resaka député zany. Tsy kaza mita katalaigna am'izay re vahoaka fa zegny zay le izy manahiragna be mieritreritra anazy oke. Antsika mitohy fo magnazava ary zay mangataka débat mihitsy amin'ny bandakama zay ataontsika hoe tsy pour raha io. Managna droit anao tsy pour fa azave fo azave tsara hoe ino de vao le bilanareo koa azave agnatin'ny raha io fa tsy zay zegny ho sahiragniny amin'ny raha zegny nefa nareo bilanareo tsy tianareo regny tsy tianareo misy mivolagna sasany hoe ya anareo makoa io bôka tsy maro maheraky anareo koa ialandro ovabo azova andeha ataonareo zegny hoe olo hafa andeha volagnanareo zegny nareo koa mivolagna zegny aminaka nareo diso varavaragna tsy mahera tsy nahera diso varavaragna atao anareo koa zegny nikoragna momba hoe tsy mahera zegny edy aminaka nareo diso varavaragna ho zaza nareo miza varavaragna hafa ivolagnanareo zegny tsy feno manafo mahera io fa le manafo tsy amezagna setra le manafo satria nagnino anao tsy zanaka ny zegny hoe anao tsy zegny hoe anao amindray zegny akory matao kofa tsy raha be varina anao magnano tsy haiko raha jiaby zegny ane mérité maso mampiana jaza tsy haika amintsika an'izao io mampiana jaza mare mandrena agny mandany fanagnana mandeha nino mampianatra janaka miasa loha karakory atao matafita zanaka amin'iny sy namany azov ray mandeha tsy magnano zegny fa nagnino zegny reo olo abonina koa fa vita fianaragnandreo reo ndre mba secrétaire andaha hely tsy azondreo satria reo tsy amezagna le setra de volaina amindray fa reo tsy mahera tsika zala nama mifagnaja tsika mifagnaja nama fa tsika mbola mety mifampikoragna karaha zay mifagnaja fô tsika agnatin'le raha izo boka anareo agny avaritra nareo tia ambiance tsy haiko magnanginareo magnano makorely tsy haiko lelanareo magnano jombilo nareo mihinagna katy nareo magnino sy nama zegny aminaka raccourci zegny anao mivolagna raha hitamasinao fa anao tu ne traites pas le problème de fond nagnino olo abogny magnano makorely pose-toi une question azov zao magnangy raha niriny tamin'ny fiaignananany andeha hagnano makorely kila lehilahy jiaby ambonin'ny tany ty andisongo izy mba mivolagna aminaka nareo koa misy magnangy agny hoe za tiako avoa izaka zegny izy koa fa nisy jery zegny za zegny mba tiako makorely ino ma eritreretinao amin'ny fiaignananao na koa be za tia hagnano makorely azov magnangy andeha gneky izy hoe raha nirina amin'ny fiaignanananjy irôdy hagnano makorely fa donc mety misy agny tsy haiko fa izy koa ny akapobeny tsisy olo magniry zegny voatery ny raha misy izy voatery ny fiainagna izy ary tsy agnamezagna tsiny izy agnatin'izay magniry izy mety hoe bon andeha nosy be za io fôtony mba misy vazany tsy mba mahita anjara magnadozo za mijaly be ty voatery tsy agnamezagna tsiny izy zegny ndrentegna fo etoke nagnino tsy hagnano zay tsy agnamezagna tsiny zegny amin'regny raha nabavy regny na regny rabe regny tsy agnamezagna tsiny zegny satria efa tsy mahita ny marigny efa tsisy perspective d'avenir
efa tsisy hoe ino mazigny raha mba amezan'ny fanjakana, amezan'ny firenenanao anao zegny mba hoe ivolagnanao fa hoe ty espoir nakamy fiainana. Tsisy tsony zany. Varina anao mandafy fagnahinao, tu vends ton âme au diable. Anao zio magnangiky. Lehilahy miova marandraigny matsagna midi soara. Anao ve de zegny eritreretiko hoe raha tadiavinao amin'ny fiainana anao zany? Tsy marigny zay. Fa tatranao akory atao koa anao. De voatery anao magnano zay. Fotony maro e, za tsy magnady. Maro be le circonstance. Satria lakozininao tsy maintsy mitsempoka hoe. Anao tsy maintsy mampiana jazy. Anao tsy maintsy misy besoin anao magnino sy ny namany. Voatery anao io. Zay amin'ilay volagny nareo baka zegny tsy hainareo makorely sy ny namany sy ny namany. Aminareo ringa tsisy makorely. Io na lakely amin'ny sy ny namany. Zay mba mandalindaly hoe raha Antananarivo regny mba mahita koa e. Feno. Satria mivola votony hainay hoe ireo olo aby ty magnano raha ty misy problème. Za aloha mbola tsy eniky natao nagnano makorely ampitiavagny. Mbola tsy eniky nahita za hoe za zay lamba tiako hagnano makorely za zegny. Zay raha mba iriko amin'ny fiainako zany. Hagnano makorely. Ito. Fotony le raha tsisy espoir io. Tsisy. Ile espoir anao nino. Fa marandraigny anao tsy hainao nena mitsemboko na tsy mitsemboko lakozininao. Aia tagna vola andizagna kapokany vary. Aia. Normal anao zao koa misy olo volagna aminao bon karakory. Ty misy 250 000 misy 100 000 hela re. Allô. Fotony hainao fa agnatin'ny 100 000 igny bon igny zao vary kapoka telo, bon ty amin'regny mety agnafako zegny hoe sy namany. Tsy kaza magnano karaha zegny. Do amin'izay marigny fa hoe bon nisy volamena koa nitatra tary. Nisy zegny koa zegny hoe tary. Nisy karaha ty koa zegny hoe tary. Milliard io. Milliard. Anao mimaly kapokany vary, reo ngiabo mimaly milliard ambadika. De volagny anao fa hoe mangina fo fa io tsy io ny anareo sarotina amizay fa mbilafo zegny tsala tsy mety io. Tsy aminany. Ke zaho naka ikoragnako amaragnako le resaka état fédéral. Azavoanareo raha tsy namboaritsika. Io tsy kagasy namorona izy. Nisy reo olo tompony namorona izy fa oka le raha ipetraka amin'ny tegna nagnamboarany tompony izy. Nagnamboarany tompony izy de tsotra hoe magnamia fahefagna ho an'ny vahoaka agny fotony. Fahefagna jiaby amezagna anao ry vahoaka. Ary important le raha koragninao agnatiny. Ary io raha mila eritseritsika andeha apetraka. Tsy mora mila fagnovoagna avy fotony. Mila fagnovoagna amin'ny ara-kolontsaigny. Fa tsika ndraiky koa magnano zegny. Za ty volagna dans 10 ans Madagascar roso. Fa i raha zegny mila commencegna dès maintenant. Fa tsika koa niditra agnatin'izegny dans 10 ans tsika mipody eto indray mandeha. Io ne olo jiaby amizay fa mifipiko e. Anao fa mba karaha azoma olo tsy magniry karaha ohatra atao zao io. Anao mipetraka amin'ny tragno tsara, anao misy lapisiny, anao tsy tête tranquille. Azovy zegny olo amin'ny fiainana anany tsy agniry hoe mba misy raha tsara karaha zegny mba hoe mba be zegny izy mba miprofita amin'ny fiainana anany koa. Azovy. Tsy olo misy mahamay fo tsy mila zegny. Fa raha zegny tsy namezagna opportunité zegny ny faritra. Maro olo managna villa misy lapisina Antananarivo regny Antsonabavy. Za ty nandesin'olo tany tragnon'olo tary. Tsy tononoko azovy izy. Fa ndray zany volagna taminany. Tragnony misy zay andafy agny resinovina. Piscine nany lombolombonin'ny abe. Ndray ty zao piscine jiaby amin'ny résidence eto. Ny nany izy zaraiky anaiky fianakaviagna nany. Amin'ny lapisine nany. Lapisine mira piscine olympique le fagnanaovagna mandeha 80 mètres lavabe. Gasy io tsy vazaha. Gasy mira tsika. Izy migalabogna izy nino lapisine nino. De ivolagna aminakà nareo fa ora avamanagna. Tsy ora avamanagna zay tompoko.
fa izy koa raha nazonao tamin'ny angovinao tamin'ny haky tsy manana problème am'zay zay fa karakory igny kene zegny hoe anao zao zay mirevirevy agnatin'ny lapisiny anao zay mirevirevy miaraka amin'ny bandakama karaha ohatra ataoko zao nefa volam-bahoaka no igalabonao zay tsy pare izy zala za zao matao mireva amin'ny tany misy za zao le zany matenjany miasa amin'ny fomarandraigna aty fa raha ohatra ka anao zegny anao migalabaka amin'ny raha ny fanagnam-bahoaka sy ny namany sy ny karazany sy ny namany sy ny namany zay ko tsy d'accord am'zegny tompoko izy nambarako anareo ohatra hoe exemple simple taxe de séjour visa anao sy be fo faseny magnaia daholo regny vola regny raha ohatra ka ataontsika compte tsotsotra fo 10 € blanco ataontsika zay fo visa 10 € pour une semaine ohatra taxe d'habitation taxe de séjour fivolagnana izy regny hôtel regny zegny izy anao koa zegny fa mandeha amin'ny hôtel misy tokony misy taxe karaha zegny koa magnaia daholo regny tsy vitan'zegny fa rola boka fa avy anao sy be amin'ilay adokondreo amin'ny ino beach-beach-ndraha ty Royal Beach Andelagna Beach zegny hoe beach magnino rola bo doko leran'ireo fa marikitra andeha hody fo reo mandeha mizaha hely mandeha amin'ny raha malagasy regny mivanga ale mety ny dépense reo 20 € andesindreo cadeau andesindreo amin'ny avandreo andafy nandritra ny semaine reo tokonreo tao azova daholo nihinagna vola tokony azon'olo jiaby amin'ny raha tsy tanao igny agnanelela mamangoatsika aminano atsika tia tegna nga fa ataova zara govanareo ba ataova za raha govany état du nord zako mbola misy raha karaha zegny ipetraka vonalohany raha ambarako ro hôtel maro maventy anosy be raha raiky 80% piasanareo mila olo boka eto olo boka eto volany olo mivelogno eto amin'ny compétence égale faro raha za magnano politique de favoritisme et protectionnisme nakazy igny état fédéral nakazy favoritisme et protectionnisme azaveko izy ino natao hoe favoritisme natao hoe favoritisme dia mifavoriser ny entreprise locaux izy koa fa misy marché misy raha tokony hoanigny dia ny entreprise locale pour compétence égale no mahazo izy vonalohany priorité magnano zegny Monaco magnano zegny protectionnisme zegny pays maro be en Europe eto zany hoe izy koa fa misy marché mpanjakana reo mizaka endriky hoe azova amin'ny entreprise tsika mety mavita raha zegny amin'ny cahier de charge io pour compétence égale volaniko rehefa tsy mahita reo iôvo reo mandeha mitady le entreprise à gauche à droite zay mahatonga anareo mandeha amin'ny tany arabo anareo miaraka avy amin'ny tany arabo passeport nareo alaindreo le olo mampiasa anareo mitazomy ny passeport nao zavatra inimaginable izy amin'ny tany Europe aty donc naka politique de favoritisme politique de protectionnisme donc anao koa fa tiagnano raha amin'ny état fédéré ke za Joseph Abradisher agova aminany naka de fa zay raha ambarako anao vonalohany hoe mifavoriser na main d'œuvre io na société io na fournisseur na service io na nino local anao zao ngano hôtel anao mitady tomobily mitondra client anao boka amin'ny magnano transfert boka amin'ny aéroport mandeha amin'ny hôtel misy anao ay ambara za cahier de charge retraitable tadiavinao condition tadiavinao donc za mizaha société an-tanànao azova aminareo mpampitatry magnano transfert zay mba ahafanareo mahazo marché io amezantsika vola anareo io le banque de la solidarité manangina banque atsika anareo magnano mise aux normes fotony mety mivola agnatin'ny raha io ro vazabo mila mandesigna agnatin'ny bus climatisé sy namany tsy magnino ny gouvernement ny gouvernorat magnamenareo mampindrika anareo vola karaha microcrédit vidianareo bus zay ampodinareo tsikelikely izy miformer nareo agnatinao fa anareo no ifavoritizeko mitondra ro raha be fa à condition anareo mampiasa olo an-tanàna mitondra ro olo bobaka faseny mandeha amin'ny hôtel ndroa ino koa raha tadiavinareo hôtel zay mila olo magnano guide raha be excursion fa ro problème ro ngiabo tsy mahay miteny italien or zandry firy abanareo tokony magnano raha zegny aby
misy folo aleo nareo mandeha n'Italie Roma igny mianatra nareo pendant 3 mois mianatra teny italien igny ka vo nareo mipody ifeny gouvernorat zegny nareo mipody tsy boka haigny nareo ndiala ao anareo managna devoir mirester 2 ans ou 3 ans miasa amin'ny fary fotony nandanenagna vola nareo mianatra teny italien nareo ino koa raha tadiavinareo zay mila société karaha zegny sy namany izy koa tsisy ao amizay io compétence tsisy amitsika ao io za mandeha magnontany raha govany état fédéral ambadika ary état fédéral ambadika ary karakory matoma zay mitady olo karaha zegny raha karaha zegny fa zay amin'ny aty tsisy aminakaty misy alifasaty fa zay mila karaha zegny anaovantsika izy fa anao koa tsy d'accord amizegny io tsisy marché azonao natana hely io tsisy agrément mezoko anao natana hely anao zao magnano bénéfice anao zao nagnano hôtel zegny nagnano bénéfice anao lera ny avy tsy haiko eo fotetry loha anao androndroka piasa anao androka piasa anao tao avy aminakaty anao ino mantona nagnandroanao ro piasa bo hitanao boka monsieur Ragova zay client-nay zegny anao mafifiry taogno teto za ndraiky fa 5 taogno tsy taotao za firy bénéfice nao tagnatin'ny taogno zegny hoe dikan'zegny azonao roagna ro piasa bo fa mezareo droit-ndreo jiaby complet mba ahafandreo magnano conversion mireconvertir areo amin'ny asandreo donc apitsara io amezareo droit-ndreo ahafandreo mirebondir magnano asafa fa tsy hoe ke anao androndroka piasa karaha io fa anao barakay ataova zara govanareo tavanareo izy io itomagny daholo reo satria égal forakorahin'io tsisy loha kadalegna amizay anao miova amin'ny raha anay zegny igny anao koa avy aminay io anao ndeha hanao business zay tsy contre business au contraire tiany anao magnara fa zay hay koa mila mihina miaraka aminao agnatinao jusque hoe nifody ny société parce que tsy nagnano raha beky ndray vola indemnité tsy azondreo labro kelera koa reo tsy mahazo indemnité taminanao nagnano bénéfice igny tahiero taminanao nagnano bénéfice pendant des années anao ny raha be igny zegny niana anao magnano tsy mavita magnefa indemnité ndreo labro tsy keko igny anao koa tsy d'accord amin'igny saisisseko direct entagnanao jiaby za mivolagna am'le tribunal local ao hoe ataovanareo procédure ho saisissetsika io ho nationalisetsika izy nao barakay fotony tsy azo ikegna azy ro olo abony ny participe tagnatin'ny développement nao iro olo abony niasa tagnatin'ny hôtelnao tao natonga hôtelnao nisy olo nazahoagna olo ke navy niana anao dia hivolagna avy aminaka hoe bon za zalahy barakay fa raha ty zegny hoe dia tsisy raha ho azondreo olo abro ataova zara gova zegny nomezan'ny état fédéral atsika zegny le état fédéré managna pouvoir magnano zegny tsy hoe ke boka ministre boka Antananarivo agny mivolagna hoe bon monsieur gouverneur anao za magnabivava fa zegny didy avy aty ambony karakory anao manamane mahita raha jiaby mahazo ro manafaboata zegny le système misy amitsika ao boka agnabo agny a ministre tsy hainao na olo secrétaire ministère mikeka anao Antananarivo ty monsieur le DG monsieur le directeur régional tandrema fa ohatrany misy ohatran'izao anao dia fa mangivava anao fotony anao mavotsy adosoasa non état fédéral tsy magnano zay état fédéré anao Ragova député parlementaire na roa régional ao no mametraka raha jiaby zay mipetraka kelera anao miramasa anao agnatin'ny fanagnana rabe sy namany nefa le vahoakany ambany lanitra tsy mahazo favoritisme politique de protectionnisme zay politique atao zay mahatonga za le état fédéré nakavy lanko tsy état fédéré par découpage ethnique fa par découpage économique fotony za nde hagnano politique io zegny derrière ny raha tiako volagny hoe misy politique de favoritisme ao ary misy politique de protectionnisme on protège et on favorise ny rahantsika pour compétence égale raha ohatra ka mbola misy amitsika ao zegny le compétence mbola nagnatsika ao ny fagnanaovagna anareo ve mandiniky jusqu'à amin'olo docker tsy ilagna compétence olo andeha mafatragno olo andeha hagnano tsy hoe anao zay zegny agniky itondrasanao olo boka agny zay magnano izy nefa firy olo tsy miasa aminay eo firy olo tsisy asa tsisy nino andeha mafatragno ve tsy ho haindreo za na tsy haindreo zy mety ampianarigny reo zy zay tsy d'accord amizay zegny derrière n'le hevitry io zegny atsika mila se protéger atsika mila mifavoriser ny rahantsika ao le entreprise madinidinika aby regny sy namana ke tout le monde zegny sambo olo mahazo anjara c'est point final
izy amindray koa tsisy amintsika compétence igny atsika mandeha magnontany jiranitsika marikitra à Monaco dans tous les pays occidentaux mandeha ro magnano raha zay a Suisse misy asa tsy azonao ataonao koa tsy olo Suisse à Monaco ne miasa amin'ny casino ne anao koa tsy monégasque anao tsy mahavita miasa amin'ny casino nefa amin'ny casino zay maheno ataonao magnano ino croupier tsy ako nino mafivla mandrasa karata nagnino magnano zay raciste ro tsy raciste fa ro miprotéger ny ndro ny tsika atao misy volagna Diego ratsy fa tsy volagny fa tsao tafatsoaka koa igny misy magnano hoe lefaka zay farany zegny avao defa tsy karaha zegny tsy karaha zegny ary hita fédéral no magneky zegny mametraka zegny hoe alô ry vahoaka zay ambany lanitra anareo no mametraka zegny atsika tsy mandrava olo andeha ampiasa vola amitsika tongava soa an-tanàna ho raisina an-tagnandreo ianareo amezagna anareo ny moyen jiaby afanareo midévelopper business nareo satria raha magnano business nareo atsika jiaby miaraka mihinana magnefa impôt boka anao mampiasa olo boka anao miegny ny chômage olo jiaby zegny doa misy vola olo jiaby miaraka mihina fa agnatin'ny fifagnajagna atsika magnano izy tsy hoe anao boriboriko ny vazaha boka tagny anao ndeha anao fa ampakaka aminay eto zay raha misy anao sobery igny misy olo ary tsisy nino devant anao ty place privé zalahy asiany vigile ndeha anao fa tsy mahazo midoko ny batibatainao boka taminao taty me plage anao boka tandafy taty zegny nibatabata i plage nandeha tagny baka avao anao en plus anao mety olo simikara no makadala zay aiza amin'ny raha anay amin'ny tanàna misy zay tsy d'accord amizay atsika tsy d'accord amizay mihitsy fa ajefo izy koa fa teo lalagnandreo olo aby reo fôtony misy matetika amin'ny raha karaha io misy lalagnan'olo fa firy taogno reo olo aby mandala aminany anao naviniany afodifodinao raha jiaby ça c'est mon terrain j'ai tous les papiers qu'il faut je connais le procureur je connais le président de Zengwe ro fo malahelo nipazanao whisky fô raha tsara nigiandreo zay zay mila état fédéral ndraiky état fédéré mitsangana agnampodianane ny zoa ndraiky hasigny zehe malagasy amin'ny rahane amin'ny tanindrazanane Madagasikara io zay fa tsisy korokoragna Antananarivo zay sur place fa tsika miregle izy aragova zay mivahoaka zegny zay malahelo mitaregny fa amin'ny quartier ao misy vazaha mampikaka ao nagnino mazoro agova raha jiaby ana fodifodiny zay sahiragna nefa raha tikira be mandefa olo mandeha mizaha zegny ragova akory mafandeha raha zegny antonigna le vazaha ino manao nagnakaraha ty ouais amizay fotoagna zay vazaha tsy nde volagna ouais mais vous savez monsieur je connais le président de la République je connais le monsieur le ministre zao 48 heures fa mezany anao mody amin'ny tany misy anao anao ko fa tsy tiavagna aminay 48 heures fo allez tu ramasses tes paquets anao ko fa tsy hagnaja zay avy karaha zegny izy hoe zahako rô vazivazaha foroforo amitrin'olo jiaby tsy hagnaja gasy fa zay mila jolahy avy eo boka avao jola tsy mitriny casserole tsy olo mpangalatra olo mirabe tsy olo andeha nambitamby koa tinagna whisky ne zay migiaka karaha rabe ty prosecco zay raha volanko amindreo italien bo fôtony ty divin-dreo ba za miasa aloha ny bouteille prosecco andesinao aminaka fôtony allo za ndeha hitanareo à chaque fois koa fa misy nomination amitsika gasy agny ngary koa fa nommé ro vazaha ndraiky ro karakarana bo ro voalohany mandeha milomay magnantogno le olo vonommé magnano atao hoe visite de courtoisie zay boka navy regny félicitations mitondra amizay reo bouteille karaha ty anao mabandakama tsara nigiaka raha ty koa zegny anao ndesinda olo bouteille na whisky za way nefa amin'ny amarefa camare la olo igny amindray mampidiky dossier nany ampanahiragna ny vahoaka ambany lanitra anao zegny fiezina amin'ny tavangy mondroka karaha ty zay 10 euros même pas 10 euros aby vidiny io amihezana anao ty boriboriko ny tavangy ty adignanao fa le hoe anao io ane tokony hiaro tokony hidefendre le vahoaka anao fa anao namezamezagna whisky boriboriko ny whisky araiky Chivas Regal namezamezagna rabrabe anao hendrika amin'igny le mambangotsika aminany hoe
Rô abaka agny patron nino alô fa amezako ohatra izy managna kenkery izy anao avy zao anao zay mandeha aminanao zegny za mila agnamboatra rabenaka anao mangalanao ciment patron mangalanao chef mangalanao ciment adiganao aminay le tegna rôlenao fa anao tokony hiaro vahoaka fa tsy tia hiaro ingaty fotony hainao fa anao nangano trosa taminany ba karakory ma ataonao andeha volagna izy avy amin'izay fotoagna le vahoaka migiridina ary hoe zay zala maty zegny hoe anao nananako ciment izy evo raha volaina aminao anao ko mbola misy firy ciment nakalo aminao avy tsara ny fainao tsy d'accord am'izay ke eto tsisy hoe nino ny olo tsy mety amin'ny raha io ny olo edivantsika aminany io tsy hoe gasy na misy gasy namatsika magnano bien évidemment fa le olo fanetry be ny fampandrosoagna amin'ny faritry misy atsika io na gasy na vazaha izy fa anao koa au lieu que anao tokony moteur fa lasa frein amin'ny développement amin'ny le faritry dia fahavalom-bahoaka anao dikan'izay ary tokony amezagna anao mesure tokony raisina am'izay ary tsy mila mangorohoro tagnana mangala zay mesure zay tsy raha mavozo ke hoe agnano 48 heures zegny za koa raha gova ambarako anareo zegny 48 heures tonga dia sy niaviko mihitsy io taky police ny frontière io mangala izy ary dia vao notifiegna fo ambassadenany atsika magnarara dalagna fo za mihitsy manoatra taratasy amin'ny consulat nany na amin'ny ambassade nany hoe je notifie Jauza Fabre Lucien gouverneur an'ity état fédéré ty mandefa ngaty mody niany noho ny antony zao satria noho ny décision de justice karaha ty amin'ity état fédéré misy zay ty taky tampon igny samborigny izy mandeha agnida mangotsika izay satria mba rabe olo loatra firy vazaha magnan'izay firy magnino rabentsika io maro olo mpiasa mpanjakana mpiasa tsy hoe mpanjakana fa mpiasa amin'ireny olo regny manginy voatery fotony anao ny asa za micomprendre ho za zegny aia koa manao zao adosiny miasa mandeha asa ia manao nefa anao tsy maintsy amelo tegna vada manjanaka sinama dia magneky satria rô olo bo mampikaka rô fotony azon'ity fitondragna centralisé ty rô mahay olo ambony olo jiaby tsy mahay hoe za mahay olo ambony za olo ministre an'zegny hoe io mbola camaradeko gouverneur an'zegny hoe na zegny hoe io namako ny zegny hoe état centralisé vitanao magnano zegny fa izy koa midika amin'ny état fédéral io amin'ny état fédéré io atsika samby eo amin'ny abaka ifampitana io tsisy azao volo hainao za mahay secrétaire général ny état fédéré ty ka iako izy amin'ny bureau ko ato manafa vianao anao nagname autorisation ingaty aia ba procédure jiaby nagnanaovanao raha zay andranifo koa anao tonga dia toriko koa anao tsika ifampitana ho za zay za kolo andeha hagnano raha fa izegny day mila mipetraka état fédéral ty mila mipetraka état fédéré io dia mila olo pare vono agnano raha tsy mitraîner casserole ary tsy mikosimaso tsy mangorohoro mangala décision sarotra tsy mila mangorohoro tagnana ty kofa tsy aminany le izy dia alaigna fotsiny aregna amin'ny procédure hoe tsy aminany nataonao io anarinao indraiky izy koa tsy mety indroe tonga dia efa 48 heures 48 heures izy miplie bagagenany izy mandeha tsy agnanaovantsika tsy anagnako état d'âme mihitsy zany tsy possible za agnana état d'âme am'zegny ka hoe hitanao baka zo baka zegny hoe baka tanao tsy toko non izy io tsisy baka zay ke tsy koragna mandeha avagnaby fa amin'ny état fédéré ty état fédéral io atsika vahoaka ny tompony fahefagna atsika zegny no misy midécide hoe ino ma ny raha tegna tiatsika ty ary ino ny tokotro mampasarotona atsika aminany fa atsika magnano état fédéré économique za dia voa atsika magnano état fédéré agnano protectionnisme andraiky favoritisme ndraiky protectionnisme tiako volaina eto dia olo vognony agnano raha azahoantsika tombotsoa zay le favoritisme andraiky protectionnisme on protège notre population quel que soit sujet on va le protéger on protège ireo ouvrier tsika rô employé tsika rô employeur tsika rô protéger tsika irô satria rô no micréer la richesse rô no micréer
le vola, reo no micréer le impôt, reo no micréer raha jiaby regny afatsika magnamboatra infrastructure, agnamboarantsika tragno, logements sociaux, agnamboarana raha jiaby ireo olo aby reo mila protégena. Ary indrindrandrindra mila mipihana. Zegny le politique ny état fédéraly zay inspireko. Anao avy mandeha amin'ny tanàna, ambaranao ino raha tianao andeha atao, apetrakanao ny les jeux mipetraka hoe zegny fa zay kosa amin'ny maha autorité zay an-tanàna dia tombotsoam-bahoaka. Ino matombontsoany aminany ty? Mampiasa olo anao, ino protection tokony ataony amin'ilay olo ampiasainy eny? Fa tsy hoe question mampiasa olo, mahazo 10 000 anao ke 1 euro, 10 000 euros azonao 1 euro famezanao olo, zay tsy d'accord amizay. Reo olo abony no micréer la richesse. Reo olo aboka tsy nagnanasandreo tsara ne anao tsy nahazo 10 000 euros zegny. Za tsy mivolagna hoe nahazo 10 000 euros anao, reo meza 5 000 euros. Tsy karaha zegny. Fa amezanreo ny sahaza reo. De ty le mandrokandroka piasa fahatany ty. Firy ampiasantsika le contrat de travail tsy anagna. Anao zao marandraigny ndraiky mpampiasanao mivolagna hoe bon anao zalahy anao afakasa. Anao tsisy droit, anao tsisy nino. Nefa tamin'ny fotoagnany hôtelna ny raha nandeha igny, ndray mba indemnité-ndraha na prime-ndraha tsara namezananao. Avy marandraigny araiky amindray mety misy problème, misy difficulté izy, anao bogny karaha fa mora-mbity. Nefa 10 taogno anao niasa tao, 10 taogno laninao tagnatin'ny raha, anao tsisy droit natana ino. Azovy andraigny karakaraha zegny azovy. Azovy. Ke rehefa mipetraka état fédéré io, raha ohatra ny bandakama gouverneur aminany io, dia efa mivolagna zaza. Atsika ifampitana. Satria hôtelinao jiaby io tsy raha voambotronao andesinao aminao tsy nagnatsika problème zany. Magnano raha tsara anao, toagnan'ny fanjakana zegny, toagnan'ny inino izy ty le pouvoir local manognanao amizay. Ina mara tadiavinao afahanao midévelopper business. Satria ampodiko aminareo, anareo entrepreneur, anareo investisseur no micréer la richesse. Anareo no micréer le fanagnana. Fa anareo io tsy vitanareo tompony io. Fa anareo tsy maintsy mitady koa olombelogno agnaty ao hiasa aminareo, agnampy anareo, hagnano raha jiaby zay baka transformer en richesse le raha. Ke ajay le olombelogno agnatinao. Marigna anareo mitondra vola fa ajay le olombelogno agnatinao. Anjarany mpitondra fanjakana no misurveiller zay, micontrôler zay. Hoe najainareo mary, ary zay dia miprotéger amizay. Magnano zay protection zay zay hoe ok ary. Fa anareo amindray koa misy raha be sy namasay dia namanareo zay agnatin'izay. Donc protectionnisme avy eo amindray favoritisme. Favoritisme entreprise koa fa misy raha vitany entreprise koa, on n'a pas besoin. Diego zao ohatra misy raha zay, misy fetifety atao, DS mandoko, bande mahay mandoko be. Kelera koa zany angala hoe ohatra hoe agnano prestataire hafa, nefa la olo DS mandoko io jola fandokisana. Nagnino zay vola tokony andeha mezako, tokony andeha mezako olo, tsy mezako izy fa andeha mezako olo hafa. Mezako izy. Satria izy baka io mety misy manafinanana derrière ao. Agnatin'ny lakozina ao mety marany bandakama ao manetitetiky brochette magnino sy namany io. Mampiasa olo izy agnatin'izay. Zegny fonony ataontsika. Ataon'olo rasiste atsika amizay tsy magnino. Fa tsy atsika voasamban'olombelogno ambony tany eto magnano zay. Ke olo koa mivolagna anareo rasiste, anareo tiatain, anareo zegny hoe zay tsy nijery zegny za. Zay tsy jerenay zegny. Fa ninay fédéralisme économique no atao basé sur l'économie, agnatin'izay le protectionnisme et favoritisme. Mandiana anareo Monaco ribaka, mandeha mitady asa reno. Raha agnotaninao vola, misy permis de travail ary tompoko. Karaha zegny koa Suisse, permis de travail nefa samby européen rô labo. Nagnino magnano zay? Azao volagna rô rasiste. Fa le nentsika natao, raha bebabelogna lefaka igny, olo jiaby afaka miditra koa mandeha baranagna koa. Mandeha na Monaco, permis de travail. Permis nao io à tout moment mety adosinao aminao izy koa fa tsy mety aminany. Ary izy favoriser tout ce qui est société monégasque. Anareo magnontany société maro société tsy monégasque, fa les sociétés monégasques favoriseny. Misy asa tsy azonao ataon'olo tsy monégasque. Io miasa samy casino io volagna. Anao koa tsy monégasque, anao tsy tafiasa ao. Raciste rô. Fa atsika le zata baranagna. Le mangotsika aminany hoe. Io mety fa fotony anipazagna 10 euros, 5 euros igny atsika dia fambarantsika fa iny farany mety. 10 euros ndeha mezana anao nefa raha masina anao 10 000 euros.
no ravoravo am'zay zany. Ke zay izy bandakama mila tsika raha io mipetraka. Tsika koa navy eo. Tsy vava zalaninakahy. Fa mba nanagna 20 taogno fo zany tragnan-dafy eto. Ary zany mipetraka eto za tsy mpamafa tragno. Za tsy magnambana san'olo azafady am'le mamary le ravolagniny zany re boka. Le nao tanany tandrema zany re. Mba niasa am raha ketriketriky ihany zay ty. Na de hoe mba nahitahita karakory fandehandraha mitorina eto. Dikan'izay nagnino raha mandeha amin'olo eto tsy mety atao amitsika. Nagnino am'izay le randro avy amitsika reo migalabo. Nagnino reo magnano kizaozao avy. Fôtony le olo am'fasindreo eo tsy olo jolahy. Olo am'fasindreo eo mety tambitambezindreo botibotay motrika karaha ty. No avy zava folera misy bateau de guerre la marine française na nino ava Diego ohatra. Reo mi-inviter les autorités locales agnabony sambo. Zavanareo comportement antsika ba. Manonga agnabony sambo izy fôtony magnano visite de courtoisie izy. Raha masitra antsika ty. Amezagna ty question de 5 euros, 2 euros, 3 euros. Nefa anao namezana ty 2 euros, tany andeha alaina aminao tany agny amin'ny 200 000 agny. Ataontsika hoe 50 30 000 euros. Fondron'io bouteille raiky io. Olo babaky fo magneky izy. Fa vazaha ambarako anareo, anao koa olo henjagna devant izy. Anao tsy magnano oui monsieur, anao tahôrana. Samby tana stylo fo zany. Kelera koa za vozanao io koragna zay. Fa tsy azonao miteny izy ataoko teny anglais. Baka moramora tsy mikoragna. Le manana ambarako ngia italien zay tary to tsy ako directeur ny andilagna. Ana avy nandeha tary izy avy izy mila korontagna za izy. Za volagno tsy mety teny italien. Fa zao anaovantsika izy. Ataontsika teny anglais tsika mikoragna. D'accord. Za tanao volagno tanana za mipetraka am'tany misy anareo io. Baka avao am'Fransinaka Côte d'Azur. Fa tsy hoe agny ankitsika lanina omby agny. Zafaty volagniko. Atsika mila mifagnaja fo. Anao minentanao andeha volagna zegny aminakaza. Raha zay tam'zegny. Gendarme avy, andika cahier gendarme avao. Za hito. Cahier, za tsara nagnasanao. Cahier manafo. Za baka raha fa tsy mety am'lohanaka ba. Le olo mitoritorigny hoe zegny hoe ninino no. Fa anao koa fa avy am' raha misy raha iaragna anao mangala. Soyez non. Mahaizana miara-monagna amin'olo fo zegny. Io tsisy raha tokony ilagna fitoragna. Ay le izy. Ke tsy koragna mandeha avy agnabo fô maromaro zay nda koragniny. Andray moa mafanafana. Ny bandakama zay tsy maintsy joloty kely. Ipi kely manafo quoi. Aboaka aminareo boka le ambiance le fipikana. Ato ny pique-nique dratsika ny ato. Tanareo? Eo zala raha miamby bandakama ke nareo zala vie. Anareo koa magnano vacances aty mba mandalova tena fa tanao manjary maforiagny la piscine io tsisy olo miseky. Ke nareo zala mavie. Fa ndray magnano zay nareo tsy angalako vola. Tanareo koa bandakama zay. Anareo tsy angalagna vola. Ke tsaratsara tsika jiaby dino mamadinidiniky dia mitohy fontologna atsika mila io fo état fédéral io fo atsika tsy miala amin'io. Zay olo magnara sadasada aminano tsy jiretsika koa. Allez, ciao ciao nareo de bon après-midi dia veloma madinidinika atsika jiaby veloma ciao.